Ceistan seo a bhaid snéad ó fuairt larga agus dearann si a Máirín, thosaí méid dul amach le fear sé bhíomhin. Fear Alaí is brala méid bíon crack iontaich ógin na céile agus tamil chrí is títhon. Dúirt sé lom ihe an bhléanúir go bhfuil sé ag éirí dul go Dubai chun airgid a héhrú don tócaí. Ar chuir don brisú suas leis ná long distance a dheanú. Céir é do bhas. Ceapam siú, dúirta gur tú go mór an rá leis, mátá tú go mór an rá leis, agus tíigim ró gúil sé gur a híal dhéanana níos fearr, agus bé gúil sé pleanal tá sé do réir dealrah, is míú chusa a bheith na híal freisin, mar thug sé chuileacht dá leis. Tá tú óg, pacar do bhálaí, dhéar me sé leat dá leis. Má tá sé héin in rá leihí, comóir sa tá sé héin in rá leis, cén feat nach bhanan sé héin in éireann mar sin. Dhéarach me sé le daoine óga, bóla amach sa síl, mar chrusan tú an duine, sin an rud is mú. Níl si go amach leis ach le séhí, ceapam si gur cheart slána go leige agus go néirí leat a Dubai, ach cynneam muid a sríb ag i chéile. Fecim tas ó húla in ir é seo, agus fecim sé ó húla nam rá é seo. Tá méid dul amach le mar le oscionn ceithre bhbliana. Thiú mé isteach ar an lá déarnach agus bhí sé ar éireann pornografíochta. An bhfuil sé sin normala, nó ar chóir dom brisú suas leis, nó nach bhfuil sé sásta linn air cadramh ar bhealach fisiciúil. Ar bhealach dhéarach mé le bhí oscailt in sinnice chuir go dtí agus ará, ó, cad ar sin tá dhéana agad, bhfuil sé sin spéisiúil, mar an si mar freabair, agus bhfuil agad ní rá agus míúir héin. Más tú ó de haithí héin, an dagan achraithe ar cadramh de réir mar a héins amarai. Bhfuil sin ceist anhá, mar bhfuil agad is féarad tá siad chéad bliana go leach le chéile, so bhí cheap go meach aine bha acab ar a chéile faoi seo, mar a mai tá sé tubasteach gáíide. Agus bhecha bhníarm faoi chuhfuil rudí tarlú machanis, cefa go seach dhéanana níos, nó níor cheapam do réir chainte bhéice gur sé gáanana sin a hús. Ceapan si go rud nua seo tá dhéanaige, so tá rud híad neasnamh ar an gaidirh tá atrop.